versos maravillosos en homenaje a Federico, que los escribió y que los dejó para el futuro y para la eternidad. El poeta habla por teléfono con el amor. Tu voz regó la duna de mi pecho, en la dulce cabina de madera. Por el sur de mis pies fue primavera, y al norte de mi frente, flor de helecho. Pino de luz por el espacio estrecho, cantó sin alborada y sementera, y mi llanto prendió por vez primera coronas de esperanza por el techo. Dulce y lejana voz por mí vertida, dulce y lejana voz por mí gustada, lejana y dulce voz amortecida, lejana como oscura corza herida, dulce como un sollozo en la nevada, lejana y dulce en tuétano metida. Tras escuchar a Luis Alberto de Cuenca, tengo el honor de darle el paso a Miguel Montavaro, profesor en la Universidad de Oviedo, la facultad de aquí al lado, de Filosofía y Letras, poeta, esencial e imprescindible, coordinador de infinitos proyectos, una maravillosa persona y un maravilloso amigo. Adelante. Pasa. Sí. Bueno, pues buenas tardes y gracias por contar conmigo. Gracias a Miguel, que me convidó el otro día, y a Patricia y a toda la gente que estáis aquí. Yo encantado de compartir un cachín con vos. Nada, voy a leer un par de poemas, uno de Joan Bello y otro mío. El de Joan y uno de los super poemazos que tenía él, o que tiene él, que a mí siempre me encantó, y llevo allá donde puedo, que titulase A la solombra de una cerezal, que dice así. Dice: el día que morrió mi abuelo, soñó que estaba a la solombra de una cerezal cerca del río, durmiendo. Y mientras dormía, soñaba que los cereces ya madures de xuno apicalbaben, poníanse verdes y espalmaban entre la fuella rosado de una antigua mañana de marzo. Soñó que los caminos hermos se abrían al paso de la gente que volvía con cantares na boca y palabras perdíes cuanta ya de la chamasca. Soñó cases que nacían del fuego, herba del gadaño, árboles de la madera. Soñó una vieja formosa que yera a cada día que pasaba mucho más nueva. Y cuando acordó, un neno salió de él, camino del río, corriendo. Vale, tremendo. Y después, para rematar esta intervención mía, voy a recitaros un poema que salió en este libro que se llama Ayuz, Orión y a Nova Ayuz, que está escrito en gallego, pero yo voy a recitar en asturiano. Y decíame Miguel el otro día que había que tener algún tipo de conexión con los mitos clásicos, pues este libro pues lleva una revisitación del mito griego de Orión, y vale mucho para hablar de, bueno, de la masculinidad, de todo lo que aprendimos de cómo tenemos que ser los paisanos, fuertes y grandes y demás, y doy una vueltina, ese gigante Orión que quedó ciego. Entonces voy a recitaros un poema que dice así, que yo cuando Orión se tiene que separar de la su amada, y dice: tú míresme de arriba en baixo con los huellos en agua y faltos de calor, y pienses, pero qué hombre tan fuerte, ni llora ni diz nada, y yo tengo que repetirte con las manos y con los dientes y con la mi postura tan poco armónica, que soy fuerte por fuera pero frágil por dentro, que ye por eso por lo que manco a la gente y a los animales, que ye por eso por lo que digo comentarios que ofenden, y que ye por eso
por lo que me comporto como un demonio en fase de expansión. Y por lo menos tú puedes dar paseos interminables por la plaza, por la marina, por todos aquellos sitios que tenías antes de conocerme, non como yo, un home tan fuerte y grande que non cabe en ninguna llamada urxente. Tú míresme de arriba en vaso con los huellos en agua y faltos de calor, pero ahora a mí, ¿qué me queda? Quédame ser un San Marcos del futuro, un Cristo, rei del antroxo, un reyustro, na sonrisa complaciente de los míos compañeros, les luces coloradas y verdes de los míos puertos van a ir faciéndose de a pocos, primero grises, después opaques, y tú sigues mirándome ahí plantada, de arriba en vaso, con los huellos en agua y faltos de calor, y vuelves a repetirme, pero qué hombre tan fuerte, nun llora y nun diz nada. Y yo tengo que repetirte, y con las manos, y con los huellos, y con los dientes, y con la mi postura tan poco armónica, que lle por eso, por lo que manco a la xente y a los animales, por lo que digo comentarios que ofenden, y por lo que me puedo comportar, y de fecho, comporto como un demonio en fase de expansión. Bueno, pues después de esta intervención totalmente en asturiano y así ya rescatando desde el principio exogo a nuestro querido Xoán Bello, vamos a seguir con el caso de no es un poeta, es un profesor, filólogo, romanista y idealista, Francesc Fernández García, pase por aquí por favor, que nos va a dar a conocer a poetas neohelénicos, poetas en lengua griega, griego moderno, a dos en concreto, uno simbolista, lo decimos porque claro, igual pensamos que el simbolismo de Mallarmé y tal no llegó a Grecia, pero sí que llegó, ¿verdad? Y que este ya murió, ¿verdad? ¿No? Sí. Y luego un poeta greco-sefardí, que se está vivito y coleando, y luego nos vas a leer a un poeta maltés, muy exótico, si es el más desconocido de todos, que en 2029 va a hacer 100 años de su muerte. Nada, cuando quieres. Muy bien, bueno, yo voy a empezar leyendo primero los poemas en versión original, porque cada lengua tiene su musiquilla, y luego leeré la traducción correspondiente. Bueno, empiezo entonces por los poetas griegos. Nikos Gatsos, Μακρύς Κατμαντού, φεύγει κάποιο τρένο, σε ρίγο σταθμό, φεύγει δίχως φρένο, δίχως αριθμό, πάει στην Ασία, στην Αθανασία, κάθε ημέρα και παντού, μακριά στο Κατμαντού. Πέτα, μαύρη πεταλούδα, στα βουνά του Βούδα, να του πεις την προσευχή σου. Πέτα στην κορφή του κόσμου, για να γίνει εντός μου φως ή ταραχή. Φεύγει κάποιο τρένο, σε ρήμο σταθμό. Φεύγει δίχως φρένο, δίχως αριθμό. Φτάνει στην Ασία, στην Αχερουσία, κάθε ημέρα και παντού, μακριά στο Κατμαντού. Έφυγε το τρένο, έφυγα κι εγώ. Τρέχω δίχως φρένο, δίχως οδηγό. Βλέπω το φαράγγι, στην καρδιά του Γκάνγκη, κάθε ημέρα και παντού, μακριά στο Κατμαντού. Πέτα μαύρο χελιδόνι, στάδιο μου βαγόνι, να δηλήσεις τον καρπό σου. Πέτα, μη γυρεύεις λόγια, αφού μόνο μία λόγια έχω να σου πω. Έφυγε το τρένο, έφυγα κι εγώ. Τρέχω δίχως φρένο, δίχως οδηγό. Μπαίνω στο φαράγγι του μεγάλου Γάνγκη, κάθε ημέρα και παντού, μακριά στο Κατμαντού. Ahora voy a leer la traducción. Lejos, a Katmandú. Parte un tren cualquiera, en una estación desierta. Se va sin frenos, sin un bastidor. Va a Asia, con destino a la inmortalidad, cada día y siempre. Lejos, a Katmandú. Vuela, mariposa negra, hacia los montes de Buda, para ofrecerle tus plegarias. Vuela,
a la cumbre del mundo, para que se vuelva luz dentro de mí la desazón. Parte un tren cualquiera en una estación desierta. Se va sin frenos, sin número de bastidor. Llega a Asia, a la Aquerusía, cada día y siempre, lejos, a Katmandú. El tren ha partido y yo también me he ido. Corro sin frenos, sin guía. Veo el desfiladero del corazón del Ganges, cada día y siempre, lejos, en Katmandú. Vuela, golondrina negra, a mi vagón vacío, para que recojas tus frutos. Vuela, no busques en mis palabras, pues solo tengo lamentos que decirte. El tren ha partido y yo también me he ido. Corro sin frenos, sin guía. Entro en la garganta del gran Ganges, cada día y siempre, lejos, a Katmandú. Bueno, voy a hacer una aclaración. Bueno, este poeta tenía una adicción, un problema, que era la adicción al opio, el opiómano. Entonces, este poema, pues bueno, simboliza pues una de esas dosis de opio que se fumaba. Es decir, el tren pues representa ese humo del opio que se fuma. Y bueno, pues era una persona muy atormentada. De hecho, pues bueno, esto aparece en el propio poema. Cuando menciona lo de la desazón. Bueno. Bien. Y ahora voy a leer otro poema de otro poeta, que es greco-sefardí, que vive, bueno, es nacido en Creta, que se llama Iosif Benduras. Bien. Ο καθρέφτης. Ένας καθρέφτης δεν είναι παπαγάλος. Χρειάζεται λίγη προσβολή, αλλιώς μένει απαρατήρητος. Ένα πλαίσιο με το κατάλληλο στήριγμα είναι απαραίτητο. Η θέαση απαιτεί αμοιβαιότητα και αποτελεί προϋπόθεση για να επιβράβευσει. Το βράδυ υπάρχει να αρκώνει τη μύλη και αφήνει σταγόνες στην επιφάνεια. Όμως η θαμπάδα δεν βλάπτει, προσθέτει ασάφεια. Η αμφιβολία παγώνει όταν εξαφανίζονται οι λεπτομέρειες. Πάβουν τα ερωτήματα και η βασίλισσα αποσύρεται. Η απόσταση δημιουργεί απόσταση και οι θόρυβοι δεν αφήνουν σκιές ούτε είδωλα. Ο χώρος του Παλαιοπολίου δεν επιτρέπει αντιχήσεις. Μυρίζει τέφρα και υπάρχει περιθώριο απάτης. Σιωπηλές κραυγές και μνήμες απορούνται, ωστόσο ο καθρέφτης δεν είναι ημερολόγιο. Στο σκοτάδι το σύμπαν εξαφανίζεται και χωρίς είδωλα είναι φυσικός κάποιος δισταγμός. Τα βλέφαρα βαραίνουν. Ακουμπισμένος στον τοίχο, άδειος από μορφές, αναμένει την πρωινή αντάφια. Οι εικόνες, όμως, δεν αποθηκεύονται σε έναν καθρέφτη. Προτιμήστε τον ηλεκτρονικό υπολογιστή. El espejo. Un espejo no es como un loro. Necesita una cierta proyección, pues de otra forma pasa desapercibido. Un contexto con la base adecuada es, por tanto, algo primordial. La visión reclama una reciprocidad que constituye la única condición para la recompensa. De noche, la escarcha adormece la materia y deja gotas en la superficie. Aunque la opacidad, sin embargo, no causa daños, sino que añade solamente una cierta inseguridad. La duda se congela cuando desaparecen los detalles. Se paran las preguntas y la reina se retira a sus aposentos. La distancia crea separación y los ruidos no permiten que haya ni sombras
ni ídolos. El espacio de la tienda de antigüedades no permite el eco. Huele a ceniza y hay cierto margen para la mentira. Unos sonidos silenciosos y unos recuerdos flotan sobre él, aunque el espejo no sea un calendario. En la oscuridad el universo desaparece, y sin los ídolos es natural que hay ciertos escrúpulos. Los párpados pesan. Apoyado en la pared, vacío de toda forma y contenido, aguarda el espejo el destello de la mañana. Las imágenes, sin embargo, no se guardan en un espejo. Mejor usad el ordenador. Bueno, y ahora nos trasladamos a Malta. Bien, voy a leer un poema de quien es considerado el padre de la lengua maltesa moderna, Miquel Anton Vassalli. Autor, además de poemas, de la primera gramática del maltés moderno. Bueno, leo como he hecho antes el poema maltés y después la película. ¿No podrías decirlo, según vas diciéndolo en maltés, traduciendo? Sí. Bueno. Para Entonces quede tan déjame separar, porque si no. Bueno, bien, empiezo, leo. Il musbieh tal museo, la luminaria del museo. Musbieh targila, florocna budlama, candil de barro, en un rincón oscuro. Ven erba pareti ta museo kisach, entre cuatro paredes de un museo frío. Intishket amel haun, dik il visu shitwi. ¿Qué haces tú aquí con ese rostro invernal? Li jither at mayista infeta, que parece que nunca podrá abrirse. Inti darba kont tishel fshidar chkeina. Tú una vez encendías alguna casa pequeña. Uluchi tiaek kimi consula el qalb. Y tu luz solía consolar al corazón. Contar alom jimbratza tardilla. Veías a la madre abrazar a su criatura. Urragel hieni filurazioni. Y al hombre dichoso en oración. Y euforsi confsigrotta kadima. O tal vez estuviste en alguna cueva antigua. Fein le welin sara kinu incontratu, donde los primeros cristianos se reunían. Uluchi tiaek kim promisal haya. Y tu luz era una promesa de vida. Li dauk li fil fidi kinu kirisistan, para aquellos que en la fe resistían. Imma issa intihau blazeit ublanar, pero ahora estás aquí sin aceite y sin fuego. Udelam tamadrawek matishtak taluntana, y no puedes ahuyentar la oscuridad que te rodea. Intisit bis recordu tazmin li pasat, te has vuelto solo el recuerdo de un tiempo pasado. Lihat mayist ayer qad y recupera fi, que nadie puede ya recuperar. Uyana liqet in guarda lek fi adneya, y yo que te estoy mirando con mis ojos, y senti liyana ukol bahalek musbih, siento que yo también soy como tú, candil. Lishitar baluchi tiae at jintefa, que algún día mi luz se apagará. Ulmeut at talini fshi cantuniera bistrit, y la muerte me dejará descansar en algún rincón. Immaddaul jishket qalb limqarba, pero la luz que encendí en el corazón del afligido, ulkelma li et finnumil veritat, y la palabra que dije en nombre de la verdad, at yekbu y elu
Bhali stella fitlam, seguirán brillando como una estrella en la oscuridad. Uyaktu te ohra in furza ukiarita, y darán a nosotros fuerza y claridad. Y ahora le cedemos el turno de audio a Daniel Rodero, poeta, miembro del SOFUN, y desde León nos manda un poema propio, un poema ajeno. Garcilaso de la Vega, este soneto célebre. Dagazme a los brazos le crecían, y en luego sus ramos vueltos se mostraban, en verdes hojas mil que se tornaban, los cabellos que al oro oscurecían. De áspera corteza se cubría los tiernos miembros que aún pudiendo estaban, los blancos pies en tierra se hincaban y en torcidas raíces se volvían. Aquel que fuera causa de tal daño, a fuerza de llorar crecer hacía el árbol que con lágrimas se regaba. Por miserable estado un mal tamaño, que con llorar la crezca cada día, la causa y la razón por qué lloraba. Y de mi pobre invención, este poemita medio hacer rechazado o excluido finalmente del libro de la ópera, y que lleva por título Nuevo mito de Orfeo. Dice así: por ella me adentré en los laberintos a los que nunca sospeché siquiera que pudiera asomar, pero ella estaba allí y allí hube de buscarla. Volvería a entrar, aunque meses después, liberada del fuego, el humo del azufre, prefirió mi catábasis, los abrazos de otra. Y ahora es el turno de Miguel Alarcos, profesor de esta Facultad de Filosofía y Letras de la Universidad de Oviedo, latinista, poeta, compositor de piano y presidente del SOFUN. Vale, pues yo voy a leer primero el tema propio, que bueno, he querido ajustarme al criterio este, que no es hegemónico, pero no es uniforme, de los mitos clásicos. Y entonces voy a leerles un poema que se titula De lágrimas y flechas furtivas. Está basado en un epigrama de Calímaco, un poeta helenístico, primer director de la Biblioteca de Alejandría. Su epigrama habla de un huésped que está ahí bebiendo solo en una taberna y tal, y no da nombre ni nada de eso. Entonces tiene una corona de flores. Entonces algo le pasa a este tío, le van cayendo poco a poco las flores de la guirnalda que tiene sobre la cabeza. Y entonces el pueblo Calímaco empieza: el huésped tenía una herida, y termina diciendo: yo también conozco las huellas del ladrón, ¿no? Eros como ladrón. Entonces, bueno, yo sobre ese poema hice otro aplicando una perspectiva de género, preguntándome, bueno, ¿y qué hubiera pasado si Calímaco, en lugar de imaginarse un huésped, se imagina una huésped, una tía ahí con la misma aflicción, tal, no sé qué, podría estar así? Claro, eso me hizo reflexionar sobre, en fin, la mentalidad antigua y mentalidad posterior y demás. Entonces me di cuenta de que el arquetipo establecido por Calímaco, si uno observa la perspectiva de género, no es del todo universal. Entonces de eso va un poco el poema, ¿no? Si empezamos por el final de tu epigrama, está bastante claro que buscabas sorprendernos con un axioma universal en materia de mal de amores.
aquel huésped que imaginaras un fulano sin nombre, exiliado en la barra de una taberna rica en vino y en sus ebrias evasiones, ahogando en silencio su herida en un vaso o una copa hasta el filo, tal vez porque le dieran calabazas, mientras su floral corona se destrenzaba en llanto silencioso de pétalos rodando esparcidos por el suelo. No podías ser tú en parejas circunstancias, ni tu ser más querido, ni una de tus amistades, ni un compañero de turno en Alejandría, sino más bien todos ellos al unísono y cualquier individuo malhadado, deshojada guirnalda de flores furtivamente enamoradas una tras una, cayendo ya mojadas como lágrimas latentes en el símbolo trenzado y ya exangüe de unas rosas arrasadas de improviso. Si nos dejamos de acertijos y de tu inclinación al suspense como espía excepcional de los hechos, puede que desde otro ángulo de la barra, o quizá desde una próxima mesa, o misa en escena, pero al acecho, estabas retratando un espejo probablemente sesgado, mentalmente admitido, un arquetipo prestigiado de frustraciones erotómanas y sentimientos no correspondidos, en que solo los corazones masculinos, aquellos pronombres con ese género y esa forma, mascullaban y masticaban su olvido, su humillado ego, su desdén inesperado, un espejo proverbial que se refleja repetido a través de los siglos entre Ptolomeos o en mi época, entre tabernas o bares, flores festivas venidas a menos y vacos en boca voluntariosos, dispuestos a desmedidos desmadres. ¿Qué habrías hecho, cirenaico amigo, si se tratara de una huésped? ¿Acaso la verías como tal, solitariamente acogida por mostrador y acodando las reconocibles improntas del ladrón, sin dudar, de corazones, mientras el licor bromio acudiera al socorro de sus labios, huérfanos de los besos jamás detonados o de aquellos que disparados dieran con un blanco esquivo? Estaba mal visto entonces y ahora tampoco es frecuente. El espejo que fabricaste, amigo, prevalece inalterablemente incompleto, huérfano de féminas con el mismo dolor furtivo de dardo y carcaj de vivos. Bien, y luego de los poemas ajenos, voy a leer un poema de Javier Rodríguez, que fue profesor, ya se ha dicho, en la facultad, que se nos fue en noviembre del 25, después de batallar contra una enfermedad, contra el cáncer, ¿no? ¿Verdad? Que lo conocí hace muchos años, ya cuando estaba en Valladolid y yo estaba haciendo el doctorado, y voy a leer este poema que está dentro de Mi vida es un poema, el que lleva por título La Selva, y que dice así: no somos ni mejores ni peores, vivimos nuestro tiempo, sus virtudes, sus cercas excepciones, como todos. Intrusos del presente, mantenemos el tipo también contra pronóstico. Tenemos nuestros sueños, aunque a veces parezcan pesadillas. Reclamamos lo nuestro sin medida, la música, el deporte, los amigos, los libros, el silencio, nuestro espacio, la realidad virtual, también la otra, los muros, los instantes, las redes que son suelo y son anzuelo, ese primer amor que a nuestros ojos aparece gigante y casi eterno. Exigimos futuro en el presente. No hay nada diferente en vuestra historia. Si miráis hacia atrás, vuestro presente es solo el resultado del futuro que soñasteis tener en el pasado. Y el último, yo no me he tirado, bueno, me he tirado por la efeméride esta triste, ¿no?, de Javier Rodríguez, y luego pues me voy a un poeta ajeno de mi predilección, que no es efeméride, que es un poeta latino, un poeta romano, Horacio, el señor de los tópicos, que tanto ha alimentado la poesía posterior, y se lo voy a leer en el original latino, pero voy a ir alternando estrofa con la traducción. La traducción que aquí presento es totalmente inédita, la hice en estos días, es una traducción rítmico-artística que trata de reproducir pues la estrofa que Horacio cultiva en su poema, que es la estrofa arcaica, que está formada de decasílabos, eneasílabos y decasílabos. Entonces yo he llevado eso, claro, a un endecasílabo, decasílabo, eneasílabo español, ¿no? Más o menos. Entonces, es una oda muy invernal, también lo leo un poco por antífrasis a la estación que hoy despedimos y abrimos la otra,
Y es todo muy cotidiano. Él está contemplando el monte Soracte como si estuviéramos contemplando el naranjo nemalgo, y luego pues anima a calentarse con el vino, y luego volver a la calle. Esto se lo dije a un tal Tabiaco, que es joven, y entonces lo que le viene a decir es, bueno, pues carpe diem, déjate también de inquietudes y de comerte el taco, ¿no? Es un poco Bueno, entonces voy a ir en latín, dice Horacio, y además tiene mucha musicalidad y juega mucho con los sonidos. Vides ut alta stet nive candidum Soracte, nectian sustinian onus, silvae laborantes, eruque flumina constiterit acuto. ¿Ves cómo su alta nieve encumbra cano y fúlgido al Soracte, y su peso exhaustos los bosques ya no lo soportan, y los ríos el hielo corta, frena? Disolve frigus ligna superfoco, large reponens atque benignius, de prome quadrimum sabina, o taliarque merum diota. Ahuyenta el frío con la leña al fuego, reponiendo con larga y buena mano, y échate un vino de 4 años puro o taliarco en vaso sabino. Permite divis cetera qui simul strauere ventos e cuore fervido de proliantis nec cipresi nec veteres agitantur orni. Deja el resto a los dioses, que lo mismo amansaron vientos en tenaz combate con revueltas olas hirviendo, como ya no agitan los cipreses ni del monte los añosos fresnos. Quid sit futurum cras fuge querere et quem fors dierum cumque dant lucro ad pone nec dulcis amores sperne puer neque tu corias. Averiguar rehuye cuanto ocurra mañana, y cualquiera de los días que te dará fortuna agrega a tu ganancia, y siendo puber dulces amores con danzas no desdeñes. Donec quirenti canities avest morosa, nunc et campus et area lenesque sub noctem susurri composita repetantur ora. Mientras de tu vigor las canas lejos queden, torpe demora. Entonces vuelve la vista al bullicioso barrio de Marte, cuando esperas y sabes, y a sus tenues noches en susurros. Nunc et latentis proditor intumo gratus puellae risus ad angulo pignusque directum lacertis audito mare pertinace. Y también al encanto traicionero de aquella que escondida desde el fondo del rincón súbita se ríe, y a sus brazos cuya prenda hurtaste, o a su dedo apenas obstinado. Gracias. Bien, y ahora damos la palabra a nuestra querida Teresa Lorences, profesora titular jubilada, poeta en asturiano, y además vicepresidenta científica de Software, y además la primera de las 3 que tengo. Cuando quieres. Pasa, Teresa. De nada. Bueno, el orden de los factores no altera el producto. Sí, bueno, pero como ya no... en fin, como quieras. ¿Quieres empezar por el poema propio? ¿Quieres empezar por el poema ajeno? Como quieras. Ya viste que Guillermo Tavaro empezó directamente por Sombello, lo cual me parece muy bien. Pues lo que quieras. Si quieres empiezo por el propio. Bueno, pues sí, venga. Vale. Este es un poema que lleva por título Invento, que pretende una especie de arqueología. Perdona el inciso. Invuelto, ¿no? O invento. Invento. Ah, invento todo junto. No, todo separado. Ah, invento. Es de latín. Invueltos. Claro, los latinistas decimos vuelto. Bueno, perdón. no encontré ningún latinista que quisiera leer el original de Catulo. Y ahora voy a explicar. Digo que el título recoge una especie de anfiología de doble sentido. El primer sentido es invento, que no
hay nada que no esté inventado. Y por lo tanto fue el poeta latino Catulo el que me susurró estas palabras. Él, en su poema dedicado a Lesbia, dice algo así, y reproduzco muy de memoria. Dice Lesbia que me ama y que nunca me dejaría aunque el propio Júpiter se lo pidiera. Pero las palabras de una enamorada hay que escribirlas en el agua y en el viento. Entonces yo quise hacer una especie de contestación, porque también se puede decir a un varón que sus palabras hay que escribirlas en el agua y en el viento. Invento, o encuentro, como quieras. Ya, es en el viento. Dime, amor mío, que me quieres más que a nadie, si lo sientes, y que nunca a otra seguirás, aunque la mesma Naomi te lo pidiera. Non deixes constancia en el papel de lo que digas, que yo fairé por ti como el poeta. Les dos palabras nun rabión del agua, rápido en el aire que escribires. No me de ser que un día, entre las páginas de un libro, la acordanza me desieste y me traiga de balde a la memoria el indudable desafío de la vida. Sigo por Juan Ramón Jiménez. Por ejemplo, sí. Vale, a petición de Miguel, escogí este poema de Juan Ramón Jiménez que se titula El viaje definitivo. Y yo me iré, y se quedarán los pájaros cantando, y se quedará mi huerto con su verde árbol y con su pozo blanco. Todas las tardes el cielo será azul plácido y tocarán, como esta tarde están tocando, las campanas del campanario. Se morirán aquellos que me amaron y el pueblo será nuevo cada año. Y en el rincón de aquel mi huerto florido y enjalado, mi espíritu errará nostálgico. Y yo iré y estaré solo, sin hogar, sin árbol verde, sin pozo blanco, sin cielo azul y plácido, y se quedarán los pájaros cantando. Sigue con tu... Gracias. Pensé que me ibas a decir. No, que más, por Dios. No, el tercer poema es un poema que siempre me gustó mucho y que tuve la suerte de oírselo recitar a su autor en un día especial. Su autor es Luis García Montero. En un día especial en que se celebró la Semana de los Dientes Asturianes y nos reunieron ahí en el auditorio y estaba él también, y tengo una foto ahí que anda por Facebook jugando con él y con Joan Bello y con otros poetas asturianos. Entonces se titula El insomnio de Jovellanos. Lleva una acotación, Castillo de Nivel, 1 de abril de 1811. Y dice así: porque sé que los sueños se corrompen, he dejado los sueños. El mar sigue moviéndose a la línea. Pasan las estaciones como huellas sin rumbo. La luz inútil del invierno, los veranos inútiles. Pasa también mi sombra, se sucede por el castillo solitario, como la huella negra que los años y el viento han dejado en los muros. Estaciones, recuerdos de mi vida, viene el mar
y nos borra. El mar sigue moviéndose en la noche, cuando es solo murmullo repetido, una intuición lejana que se encierra en los ojos y esconde en el silencio de mi celda todas las cosas juntas: la apatía, el sueño, la nostalgia, lo que vuelve a la orilla después de los naufragios. Al filo de la luz, cuando amanece, busco en el mar, y el mar es una espada, y de mis ojos salen los barcos que han nacido de mis noches. Unos van hacia España, reino de las hogueras y las supersticiones, pasados y futuro, que duele todavía en manos del presente. El invierno es el tiempo de la meditación. Otros barcos navegan a las costas de Francia, allí donde los sueños se corrompen, como una flor pisada, donde la libertad fue la rosa de todos los patíbulos y la fruta más bella se hizo amarga en la boca. El verano es el tiempo de la meditación y el mar sigue moviéndose. Yo busco un tiempo mío entre 2 horas, ese mundo flexible de la orilla que retiene los pasos un momento, nada más un momento, entre la realidad y sus fronteras. Lo sé, meditaciones tristes de cautivo, no sabría negarlo. Prisionero y enfermo, derrotado, lloro la ausencia de mi patria, de mis pocos amigos, de todo lo que amaba el corazón. En el mismo horizonte del que surgen los días y la luz que acaricia los pinos y calienta mi celda, surgen también la noche y los naufragios. Mis días y mis noches son el tiempo de la meditación. Porque sé que los sueños se corrompen, he dejado los sueños. Pero cierro los ojos y el mar sigue moviéndose, y con él mi deseo. Y puedo imaginarme mi libertad, las costas del Cantábrico, los pasos que se alargan en la playa, o la conversación de los amigos. Allí, rozadas por el agua, escribiré mis huellas en la arena. Van a durar muy poco, ya lo sé, nada más que un momento. El mar nos cubrirá, pero han de ser las huellas de un hombre más feliz en un país más libre. Recrea la estancia del Jovellanos cuando estaba preso en el castillo de Belvedere en Mallorca, y me parece una recreación portentosa. Bien, pues muchas gracias. Y un final cojonudo. Bien, y Tacos. Que hay menores. ya, pero Pero no. Catulo me aprobaría, que Catulo utilizaba la lengua coloquial. Bueno, pues ahora entramos con Patricia Suárez, profesora de esta facultad también, poeta, además poeta que está en gira promocional con su último libro, Sorolla fue su voz, que ya presentó aquí, y además vicepresidenta cultural nuestra, cuando quieres. Ven a buscar tu voz. ¿Qué tal? Voy a empezar con Animal de Fondo de Juan Ramón Jiménez y un poema que lleva por título Conciencia hoy azul. Conciencia de hondo azul del día hoy, concentración de transparencia azul, mar que sube a mi mano a darme sed, de mar y cielo en mar, en olas abrazantes de sal viva. Mañana de verdad en fondo de aire, cielo del agua fondo, de otro vivir aún en marea explosión suficiente, nube, ola,
espuma de ola y nube, para llevarme en cuerpo y alma al ámbito de todos los confines, a ser el yo que anhelo y a ser el tú que anhelas en mi anhelo. Conciencia, hoy de vasto azul, conciencia deseante y deseada, Dios, hoy, azul, azul, azul y más azul, igual que el Dios de mi mover, azul un día. Ahora toca el poema propio, que abre con una cita de Miguel de Unamuno que dice: y la montaña misma, la de empinada cresta, se embotaba como diamante a friega de diamante. Vuelves a la vida, Sísifo, tras la escritura de un mito reformado en cuerpo. Eres el cuaderno, estás en la casa, tienes el verbo. Tomas de la existencia la ventaja de no haber estado y decidir volver. Volver a las cosas vistas para mirarlas de nuevo, como si detrás de la máscara hubiese un ser deseando mostrar su cara. ¿Eres feliz?, te pregunta el pecado, y tu respuesta es la del antihéroe, fabricado con las manos de la ficción. Quien no habita en Dios no conoce las estancias del castigo. Y tú, engañando a la técnica politeísta, a la realidad que llamas, es aquella que nunca reconoce tu nombre. Estás aquí, con la pulsación del hombre, sosteniendo la cuesta y convirtiéndote en roca, bajo la caricia de la catarsis. A la vida vienes, Sísifo, el día en que la seca palabra mutó en golpe de hito. Y para terminar, el poema que lleva por título Ficcionario, de Javier García Rodríguez, que está dentro de Mi vida es un poema. En este ficcionario cabe todo: palabras para usar cada día, palabras desechables, palabras de domingo, palabras para ir de vacaciones, palabras de colegio, palabras que nos sirven para curar heridas, para envolver obsequios, para contar mentiras cuando vamos despacio. Palabras para aprisionar los sueños, palabras que regresan a casa a la hora feliz de la merienda con los zapatos sucios, de saltar en los charcos. Palabras para usar de quitamanchas, palabras que parecen plastilina, palabras de verdad, palabras necias para oídos sordos. Palabras que parecen no servir para nada, pero que nos ayudan a nadar. Querer, ahogadilla, mar, valentía, y por eso nos valen para todo. Palabras para conservar la calma, palabras para hacerse más preguntas, palabras con sorpresas, palabrotas, palabras también para dar que hablar, palabras que parecen escaleras. En este ficcionario cabe todo, en este ficcionario cabes tú. Y ahora le cedo el turno, le cedemos a Manolo Abad, poeta, también novelista, crítico, miembro de la asociación Alternativas, secretario, que viene con un poema propio, un poema ajeno. Adelante, gracias. Con honor. Con honor, por supuesto. Voy a aprovechar para leer un poema propio más, ya que estoy de promoción como tú, con un nuevo libro. Pues voy a empezar por uno que está dedicado a esta ciudad, a Oviedo, que me había dado cuenta que nunca le había dedicado un poema a mi ciudad. Se titula Llueve en Oviedo. Es cortito, los otros son más cortitos también, así que un estudio de pecho. Ya es pleno verano en Oviedo. Llueve, gotas finas,
Orvallo lo llamamos aquí. Podría añorar tantos y tantos veranos lejos de aquí, los de amores adolescentes, los de festivales de locura, de música, de experiencias nuevas. Podría añorar, pero estoy aquí, en mi casa heredada a la muerte de mi madre, y no añoro nada. Viví lo que viví, todo lo que pude vivir, lo viví. Llueve en Oviedo como todos los veranos en los que nunca estuve aquí. Ahora mi ciudad es el escenario de mi nueva realidad, y el Orvallo me ayuda a acostumbrarme a mi nuevo mundo, de renuncias cotidianas, de encierro voluntario o por necesidad, el fin de la noche, de los fines de las noches, que tan a fondo viví. Llueve en Oviedo en pleno verano, un manto gris cubre el cielo, el color del futuro que me espera. A la hora en que antes llegaba a casa, hoy me despierto. Llueve en Oviedo en pleno verano y saldré a la calle a que el Orvallo me haga sentir cómo es mi nueva vida. Este otro canal que inicialmente, antes de la promoción, tenía previsto leer, se titula Omega. Omega cumple, probablemente para mí, el disco de música popular española más importante que se ha publicado en los últimos 30 años, cumple ahora 30 años, y era un homenaje a Leonard Cohen y a Federico García Lorca, a través de muchos de sus poemas y de sus canciones. Lo firmaron Enrique Morente y unos buenos amigos míos que son la Lagartija Nick, y bueno, se titula Omega el álbum, y hay una canción que se titula Omega también, y yo me apropié también del título y escribí este tema. Omega. Esperamos el juicio del tiempo, pero el día a día nos asfixia, nos deja sin esperanza. Solo el soplo del amanecer alimenta el juicio del tiempo. La pelota rueda, bota, amenazante, y hay que estar siempre preparado para devolverla. El juicio del tiempo siempre llegará. Llegamos a Lorca, una edición preciosa que tenían mis padres en casa, como otros muchos grandes autores de Aguilar, y tiene, bueno, una maravilla, aunque esté ya un poco gastadito a veces por el hambre. Este poema de García Lorca se titula Narciso, así que también vamos a los mitos. Narciso, tu olor y el fondo del río, quiero quedarme a tu vera, flor del amor, Narciso. Por tus blancos ojos cruzan ondas y peces dormidos. Pájaros y mariposas japonizan en los míos. Diminuto y yo grande, flor del amor, Narciso. Las ranas, qué listas son, pero no dejan tranquilo el espejo en que se miran. Tu delirio y mi delirio. Narciso, mi dolor y mi dolor. Bien, y ahora seguimos con Alicia Pertierra, habitual colaboradora en nuestras actividades, por eso es socio de honor también de Soulful, y es poeta, es una gran poeta. Cuando quieras, Alicia. ¿Sí? Sí, sí. Lo primero, buenas tardes a todos. Gracias Miguel, Patricia y Carta. Bueno, voy a leer un poema que es de los primeros que escribí. Vengo a romper un poco el esquema de la mitología y considero que se hace hoy más presente que nunca. Como suelen decir, malditos aquellos que van por la vida ajenos al dolor y a la ignominia, al dolor que producen las guerras. Lo titulo Impasibles. Pido permiso para huir de los ojos que llorar no saben, yertos sobre mudas mejillas, ni un solo temblor los ha de sobresaltar, secos
desérticos, qué sombrías moradas habitáis. Si tronarais, si llovierais, agua, sal, tan ansiosa os miro. Qué cristal opaco indolente, ajenos al mundo, ¿quién se atreve a mirarnos? Qué corazón mudo, ciego, que parece impenetrable. Qué felicidad que nunca percibirán. Qué manera de estar muertos, ni dicha ni quebranto. Desarraigados, impasibles, los ojos con lágrimas, llenos, colmados, lloran por todo, por nada, de frío, de sol, las partidas, de esperanza, de tanto sentir, de dicha, de amor, de pena, a destiempo, a ríos, con fruición, con estruendo. Qué redobles de tambores os convocan, qué festín de emociones os aglutina. Lloro por los que no lloran, por los que llorar no saben, por los indolentes que no saben beberse la vida a lágrimas, a sal, a agua. Por ellos lloro. Y ahora paso a leer El hondo sueño de Guillén. Este soñar a solas. Si tu vida de pronto amaneciese ante mi espera, ¿por dónde voy cayendo? Primavera, mientras el tomo mío dilapida su olor y se me escapa en la caída. Tan solitariamente se acelera y está la noche de ir, variando fuera la gravedad de mi ansia desvalida, pero tanto sofoco en el vacío cesará. Gozaré de apariciones que atajarán el vergonzante empeño de henchir tu ausencia con mi desvarío. Realidad, realidad, no me abandones para soñar mejor el hondo sueño. Gracias. Y ahora le cedemos el paso a Miguel Ángel Caballero, patrono de Sofun y, como él mismo se autodenomina, decidor. Pues buenas tardes. Voy a leer primero un poema mío que se llama Adiós, de despedida, de unos amigos entrañables, de los cuales uno ya murió, y lleva una referencia francesa: partir, c'est mourir un peu, c'est mourir à ce qu'on aime, del francés Haraucourt. Adiós, pero no porque os vais, sino porque me quedo, amigos. Adiós, y el tren se acerca, viene sin nosotros, nos alcanza y nos rapta de nuestros pasos propios cotidianos. Adiós, y yo me quedo con los pies cansados, pisando en los zapatos, pisándome la sombra de la ciudad, de Oviedo, de nuestra amistad, la nuestra, de este darnos sin cuerpo que nos llena por dentro y se nos vierte. Adiós, y el tren se acerca, y el tren nos separa y nos revuelve la sangre con una pulsación de angustia. Y el tren se arrastra herido, chirriando adiós, y el tren se nos escapa, llevándonos por dentro. Y el tren os lleva, os rapta de mi abrazo, huyéndome asustado. El tren me huye y os lleva con un grito de angustia en la cabeza, como si se quejara, como si fuera herido por un dardo de sangre y de palpitaciones. Adiós, porque me quedo, no porque te vas, amigo, y tú también, el otro, los dos que estáis
en mis propias raíces que en mí os alimentan, los elegidos, apenas unos pocos. Nos sobra sangre y la palabra y el pincel en forma de arma, de conquista. Adiós, desde estas manos vacías y solitarias que vuestra amistad me llena de punzadas. Adiós, y en el andén hastío. Adiós, con el alma cascada. Adiós, adiós, hasta este ahora siempre. El poema que escogí para leer me gusta porque es de los que yo conozca, de los poquísimos poemas de Federico García Lorca, que es en total verso blanco. Es la tercera parte del poema Elegía por la muerte de su querido amigo, el torero Ignacio Sánchez Mejías. Es la tercera parte de los 4 poemas que componen la elegía esta. La piedra es una frente donde los sueños gimen sin tener agua curva ni cipreses helados. La piedra es una espalda para llevar el tiempo con árboles de lágrimas y cintas y planetas. Yo he visto lluvias grises correr hacia las olas, levantando sus tiernos brazos acribillados para no ser cazadas por la piedra tendida que desata sus miembros sin empapar la sangre. Porque la piedra coge simientes y nublados, esqueletos de alondras y lobos de penumbra, pero no da sonidos, ni cristales, ni fuego, sino plazas y plazas y otras plazas sin muros. Ya está sobre la piedra Ignacio el bien nacido. Ya se acabó. ¿Qué pasa? Contemplad su figura. La muerte le ha cubierto de pálidos azufres y le ha puesto cabeza de oscuro minotauro. Ya se acabó. La lluvia penetra por su boca. El aire como loco deja su pecho hundido y el amor, empapado con lágrimas de nieve, se calienta en la cumbre de las ganaderías. ¿Qué dicen? Un silencio con hedores reposa. Estamos con un cuerpo presente que se esfuma, con una forma clara que tuvo, ruiseñores, y la vemos llenarse de agujeros sin fondo. ¿Quién arruga en su daño? No es verdad lo que dice. Aquí no canta nadie, ni llora en el rincón, ni pica las espuelas, ni espanta la serpiente. Aquí no quiero más que los ojos redondos para ver ese cuerpo sin posible descanso. Yo quiero ver aquí los hombres de montura, los que doman caballos y dominan los ríos, los hombres que les suena el esqueleto y cantan con una boca llena de sol y pedernales. Aquí quiero yo verlos, delante de la piedra, delante de este cuerpo con las riendas quebradas. Yo quiero que me enseñen dónde está la salida para este capitán matado por la muerte. Yo quiero que me enseñen un llanto como un río que tenga dulces nieblas y profundas orillas para llevar el cuerpo de Ignacio y que se pierda sin escuchar el doble resuello de los toros.
que se pierda en la plaza redonda de la luna, que finge cuando niña doliente res inmóvil, que se pierda en la noche sin canto de los peces y en la maleza blanca del humo congelado. No quiero que le tapen la cara con pañuelos para que se acostumbre con la muerte que lleva. Vete, Ignacio, no sientas el caliente bramido. Duerme, vuela, reposa. También se muere el mar. Sí, y ahora volvemos al helicóptero de Tulipán, en este caso, con Alberto Cuevas Lovelle, asturiano, que presentamos aquí su libro, que nos manda sus poemas y su voz desde Colombia. Alberto, cuando quieras, baja del helicóptero, por favor. Buenas tardes. Mi nombre es Alberto Cueva y a continuación voy a recitar dos poemas sobre el mundo clásico. Uno de mi autoría y otro de José Manuel Caballero Bonal. El primero de mi autoría se titula Leandro en Canacale. Todo lo que había conquistado está tan lejos, se ha tornado vano y sin sentido. Del color de esos nubarrones de antracita acechantes sobre el malecón, del color de sombras fugitivas que ya no volverán. El caballo enorme de madera se burla, reconoce en mí su falacia, su insignificancia, su quimera. Me siento en las terrazas, tomo un café en el Hayal Cabesi, el último whisky en Sarjane Bar y celebro la liturgia mohina de la separación frente a una frontera de agua. Se me nubla la vista, solo deseo ya bucear, dormir. ¿Quién serás tú, amada Ero, en el profundo sueño del otro lado de los Dardanelos? Aparecen dos continentes. Cuando se miran, se encienden dos faros. Ahora se han tomado de las manos y se ha inaugurado un puente. ¡Qué movimientos telúricos! ¿Cuántos volcanes romperán el mar y los campos cuando sus cuerpos se encuentren? Por favor, que nadie me despierte. Me despojaría de un inconcebible e íntimo tesoro. Y ahora voy a recitar un poema titulado Fábula de José Manuel Caballero Bonal. Nunca serás ya el mismo que una vez convivió con los dioses. Tiempo de benévolas puertas entornadas, de hospitalarios cuerpos, de excitantes travesías fluviales y de fabulaciones. Tiempo magnánimo compartido también con semidioses errabundos y hombres de mar que alardeaban del decoro taimado de los héroes. ¿Qué ha quedado, oh Ulises, de esta vida? La historia es indulgente, merecidas las dádivas. Los dioses son ya pocos y penúltimos. Justos y pecadores intercambian sus sueños. Antes Alberto Cuevas Lovelle y tal, es también miembro de Sofun y ha rescatado una efeméride que está de Caballero Bonal porque hace 100 años que nació, en 2026, es el centenario del momento y de la generación del 50. Y uno de los últimos en morir hoy es los de la generación del 50. Bueno, pues digo, ¿no? Ahora es el turno de David Fuello, maestro, poeta, miembro de Sofun y también miembro de la Asociación de Escritores de Asturias,
Cuando quieras, David. Y nuestro coordinador audiovisual en este acto, si no es por ti, no hay directo, ni helicópteros, Nada, un placer estar aquí en Kafka. Primero, gracias por la acogida. Primero que voy a leer por la temática mitológica y demás, es un epinicio, que un epinicio es un canto de historia deportiva, y es así, es mío, es del libro de invierno, y dice: Pegaso extendiendo las alas, y el sudor es tempestad, cada gesto es parábola, flor de un himno, y soñamos en decasílabos en nuestro abdomen, como sillas, mesas, camas, sofás mullidos utópicos, tan ordinarios y ahora deseo. Era nuestro sino, levantarnos y correr. Era nuestro destino poner el corazón a prueba y hacer que espinas nacieran en nuestro vientre sedentario. Aguijones arrancados en cada paso, escuaza el viento, torsiones inimaginables y tábatas inmensos, infinitos, eternos, 3, 2, 1, ya. Estamos rematadamente vivos y otros no pueden decir lo mismo. Celebrémoslo. Tatuémonos frases en latín. Compremos libros que jamás leeremos. Porque el dolor es fantasía y penitencia. Venid a mí, dioses, contagiadme de vuestra fuerza. Que yo me postro ante vosotros, clamando oraciones con tintas de huracán. Que yo soy el poeta que escribe con su sudor en la arena. Y cada movimiento me convierte en un guerrero que nace al cruzar las puertas. El que bebe sediento del agua que nos sacia. Poseidón llamando a la tormenta. Pero no. Yo no nací para postrarme ante los dioses. Yo quise danzar ante el himno de la victoria y convertirme en escorzo y en narrador de mis esfuerzos. Oh musas, podéis pasar de largo. Si mi corazón de héroe logra no conmoverse, no hallaré oscuridad, pues siempre la luz del trueno mi destino. Y de Federico García Lorca, pues siempre dicen que una isla desierta yo me llevaría poeta a Nueva York. La verdad es que se lee, te evoca cosas distintas, ¿no? Y entre ellos el poema que más me gusta es Nueva York, oficina y denuncia. Y dice así: debajo de las multiplicaciones hay una gota de sangre de pato. Debajo de las divisiones hay una gota de sangre de marinero. Debajo de las sumas, un río de sangre tierna. Un río que viene cantando por los dormitorios de los arrabales. Y es plata, cemento o brisa en el alba mentira de Nueva York. Existen las montañas, lo sé. Y los anteojos para la sabiduría, lo sé. Pero yo no he venido a ver el cielo. He venido para ver la turbia sangre, la sangre que lleva las máquinas a las cataratas y el espíritu a la lengua de la cobra. Todos los días se matan en Nueva York 4 millones de patos, 5 millones de cerdos, 2.000 palomas para el gusto de los agonizantes, 1 millón de vacas, 1 millón de corderos y 2 millones de gallos que dejan los cielos hechos añicos. Más vale sollozar afilando la navaja o asesinar a los perros a las alucinantes cacerías que resistir en la madrugada los interminables trenes de leche, los interminables trenes de sangre y los trenes de rosas maniatadas por los comerciantes de perfumes. Los patos y las palomas y los cerdos y los corderos ponen sus gotas de sangre debajo de las multiplicaciones y los terribles alaridos de las vacas estrujadas llenan de dolor del valle donde el Hudson se emborracha con aceite. Yo denuncio a toda la gente que ignora la otra mitad, la mitad irredimible, que levanta de sus montes de cemento donde laten los corazones de los animalitos que se olvidan y donde caeremos todos en la última fiesta de los taladros. Os escupo en la cara. La otra mitad me escucha devorando, orinando, volando en su pureza, como los niños de las porterías que llevan frágiles palitos a los huecos donde se oxidan las antenas de los insectos. No es el infierno, es la calle. No es la muerte, es la tienda de frutas. Hay un mundo de ríos quebrados y distancias inasibles en la parita de este gato quebrada por un automóvil. Y yo oigo el canto de la lombriz en el corazón de muchas niñas. Óxido, fermento, tierra estremecida, tierra tú mismo que nadas por los números de la oficina. ¿Qué voy a hacer? ¿Ordenar los paisajes? ¿Ordenar los amores que luego son fotografías, que luego son pedazos de madera y bocanadas de sangre? No, no. Yo denuncio la conjura de estas calles desiertas,
de estas oficinas que nos radian las agonías, que borran los programas de la selva, y me ofrezco a ser comido por las vacas estrujadas, cuando sus gritos llenan el valle, donde el Hudson se emborracha con aceite. Y seguimos, vamos a acercarnos al final del recital, seguimos con José Antonio Méndez, otro profesor involucrado en el cotarro, en este caso de filosofía, no filólogo, y además de metafísica. Y locutor también, Sí. El otro día cuando me hicieron una entrevista en Inés Paz, en la RTPA, para hablar del evento, resultó que estaba él ahí de tertuliano. De repente me lo encontré, pero bueno. Soy tertuliano con tu mano. Sí, ya lo veo. Pues nada, cuando quieras. Muchas gracias, Miguel. Buenas tardes a todos y a todos. Voy a leer 2 poemas. El primero es de un poeta griego, no voy a hacer como Ramsés, porque no es griego, que se llamaba Yair Dissos, un grandísimo poeta que, como Donald Trump, fue privado del Nobel de la Paz justamente. Todas sus simpatías comunistas en este caso. Es un poema de un libro que se llama Ajax, que es un soliloquio, y en el que Ajax, después de haber perdido la razón por haber perdido antes el honor en su opinión y haber liquidado un rebaño de ovejas antiguamente, se va a suicidar. Lo que le pasa poco antes. Bajé a la playa antes de que los marineros despertaran. Cogí agua con la mano y me mojé las sienes. Qué pequeños, Dios mío, qué pequeños somos frente al mundo infinito que despierta, frente a la luz sosegada e inmortal. Y de pronto sentí que menguaba la maldición y ese terror nocturno. Y así, pequeño, agazapado entre las rocas, con una tristeza soberbia, reservada, con autocompasión acompasaba, miraba los inmóviles navíos, los miraba, y de saber que oía y que miraba, me alegraba. Este es el primer poema. El segundo es un poema de Jorge Guillén, vallisoletano, al que vengo siguiendo en este poema desde hace 40 años, porque figuraba en la dedicatoria de mi tesis doctoral, que cumple ahora 40 años. Con los 50. Sí, es otro aniversario de esos aniversarios. El primer premio Cervantes, Jorge. Del año 86, en la tesis. Del silencio se levantan murmullos, silencio mío. Entre nieblas, entre sábanas permanece elemental una convicción. Se entraña mi ser en mi ser. Yo soy, yo, somnolencia grata. Cuánta dulzura en seguir, en perseverar. El alma veladora siempre erguida sobre el sueño me acompaña. Y ahora es el turno de Sara Bárcena, doctora en Filología Hispánica, lectora de las Dominicas, dominicos, poeta y socióloga. Buenas tardes y gracias por la invitación. He escogido a Caballero Bonal y a un poema que se titula Espera. Y tú me dices que tienes los pechos rendidos de esperarme, que te duelen los ojos de estar siempre vacíos de mi cuerpo, que has perdido hasta el tacto de tus manos, de palpar esta ausencia por el aire, que olvidas el tamaño caliente de mi boca. Y tú me lo dices, que sabes que me hice sangre las palabras de repetir tu nombre, de lastimar mis labios con la sed de tenerte, de darle a mi memoria, registrándola a ciegas, una nueva manera de rescatarte en vano, desde la soledad en la que tú me gritas que sigues esperándome. Y tú me lo dices, que estás tan hecha a esta deshabitada cerrazón de la carne, que apenas si tu sombra se delata, que apenas si eres cierta en la oscuridad que la distancia pone entre tu cuerpo y el mío. Y el poema que he escogido, mío para leeros, se titula La soledad de los elegidos y habla de la lucidez de los elegidos, del peso de esa lucidez en aquellos que tienen una honda mirada del mundo. La soledad de los elegidos.
que solos están los elegidos. Nadie les dijo que el vuelo también pesa en las alas, que la cima es un lugar sin sombra. Nadie les dijo que mirar más allá es perder la calma, que quien lleva fuego en las manos termina ardiendo solo. Los elegidos caminan como si conocieran el camino, pero en el fondo no saben dónde llegan. A veces, cuando la noche es blanda, miran atrás y se preguntan si acaso la vida no era este frío, pero siguen, porque no hay regreso para quien ha visto el otro lado. Qué solos están los elegidos. Nadie les advirtió que el silencio pesa, que el camino se estrecha cuando solo unos pocos lo cruzan, que mirar hacia adelante es dejar atrás un hijo, un padre, un libro de versos. Llevan el mundo en los hombros sin que nadie lo note. Siguen andando, aunque la tierra bajo sus pies hable un idioma extranjero. A veces, cuando la noche se abre, fuman y lloran y se preguntan si acaso todo esto no era más que un sueño. Pero siguen, porque ya no saben cómo detenerse. Muchas gracias. Bien, ahora llega el turno de Rodrigo Olay, poeta, bueno, antes que poeta, profesor de aquí, de esta facultad, especializado en Feijóo, entre otras muchas inclinaciones, poeta y en fin, bueno, colaborador también de vez en cuando con nosotros. Cuando quieras, Rodrigo. Buenas tardes, muchas gracias por la invitación. Leo en primer lugar un precioso soneto de Juan Ramón Jiménez, Octubre. Estaba echado yo en la tierra, enfrente del infinito campo de Castilla, que el otoño envolvía en la amarilla dulzura de su claro sol poniente. Lento el arado, paralelamente, abría el haza oscura y la sencilla mano abierta dejaba la semilla en su entraña partida honradamente. Pensé arrancarme el corazón y echarlo pleno de su sentir, alto y profundo, al ancho surco del terruño tierno. A ver si con partirlo y con sembrarlo, la primavera le mostraba al mundo el árbol puro del amor eterno. Y leo un soneto mío que algo tiene que ver con este, por supuesto, a la debida distancia de cada uno en su sitio. El título es de Lope de Vega, pero precisamente al releer el poema de Juan Ramón caí en la cuenta de que quizá en el que estaba pensando yo era en el suyo y en el de Lope. El título, como digo, es de Lope y es un verso muy famoso de Lope, que no escriba de fiso que no viva. Nada sabe de amor quien no ha reído, nada sabe de amor quien no ha llorado, y nada quien no muera en su cuidado, quien sin serle amar haya vivido. Nada sabe de versos quien no fuera capaz de desnudarse en el papel, y nada quien no deje sobre él la luz en lo más alto de su hoguera. Nada sabrá de amor ni de poesía quien no temiese que por su palabra perdiera todo lo que más quería. Nada de letra y sangre quien no abra su vena en surco por sembrar su herida y broten de su amor palabra y vida. Muchas gracias. Bueno, estamos acabando ya, ahora es el turno de Luz Macías Cartolano, poeta, novelista, miembro del Ateneo de Madrid y también patrona del Surfur, a la que escucharemos a través de la... El doctorado de Tulipán. Sí. Vamos a ver si baja del eco. Baja, David. Esta referencia no sé quién la tierra, Pues la calera. Pues muy viejo. Ahí está. Para dar la bienvenida a la primavera, como lectura propia he elegido este poema llamado El cartero,
publicado en mi poemario El enjambre dorado, y cerraré con otro de mi admirado Juan Ramón Jiménez. Coloco mis versos con toda humildad junto a los suyos. El cartero. Veo los montes blancos a lo lejos y el verde y ancho valle que se extiende distante y nos separa. Yo sigo aquí, apegada a la tierra. Tú andarás por las cumbres, oteando horizontes y abarcando distancias. Te quiero contar que está a punto de entrar la primavera, que han florecido el pruno y el albaricoquero y que ya van rondando las primeras abejas por las ramas. ¿En qué papel te escribiré el mensaje? ¿Con qué paloma haré volar mi corazón hasta el sitio que habitas en las alturas blancas? Si cada vez que te escribo vuelve de vuelta la carta y el viento frío del norte que baja de las montañas trae un mensaje de olvido hasta el páramo del alma. Pasa de largo, cartero, no me entregues esa carta y llévate su mensaje hasta que la primavera gire el pico a la veleta del gallo del campanario. Tráeme noticias más cálidas. Primavera. Juan Ramón Jiménez. Abril, sin su asistencia clara, fuera invierno de caídos esplendores. Mas aunque abril no te abra a ti sus flores, tú siempre exaltarás la primavera. Eres la primavera verdadera, rosa de los caminos interiores, brisa de los secretos corredores, lumbre de la recóndita ladera. Qué paz cuando en la tarde misteriosa, abrazados los dos, sea tu risa el surtidor de nuestra sola fuente. Mi corazón recogerá tu rosa, sobre mis ojos se echará tu brisa, tu luz se dormirá sobre mi frente. Ya concluyendo, nos faltan los turnos. Seguimos con otro que se baja del helicóptero, que es el poeta santanderino y coordinador poético de la OIP, de las escuelas poéticas que hacen en América Pelayo, Carlos Alcorta. Carlos, baja. Carlos Alcorta, del libro Sol de Resurrección, publicado en 2009 por la editorial Calambur, el poema Discípulo de Acción. En pocos segundos el espectáculo que ha imantado tus ojos se disuelve como azúcar o plata en ácido sulfúrico. Una joven en la ventana anexa ventea con vigor y consistencia sábanas deslucidas impregnadas de simiente. Sus antebrazos bogan vigilantes por mares de algodón que la noche inflamada ha enfurecido y la incipiente luz solar arrulla plácidamente. Alisa la oscilante superficie que la pasión inventa con la turgente palma de su mano. Revive en la memoria, mientras cierra las persianas, el simulacro acuático de una lucha sangrienta que se libra en las inmediaciones de su vientre. A través de ese nylon que reviste el aire, se propaga al edificio colindante el volcán de la lujuria, y descubres ardiendo en su interior tu propio fuego, afanes cotidianos de un cielo inmaculado donde ríen los crédulos. Paliado el estupor inicial, se consuma la sorpresa y rauda se establece una perversa jerarquía entre quien mira y es mirado. José Manuel Caballero Bonal, de su libro Laberinto de Fortuna, publicado en 1984 por Laia, el poema titulado Contra Séneca. Mis años, mi peligro de estar destituyéndome, mi torpe represalia contra mí, el arduo aprendizaje de carencias que no podrán ya nunca resarcirme del moho adicional de la memoria. Con qué estupor me sigo ante esos antagónicos espejos cada vez más poblados de imágenes caducas.
El tiempo es la distancia que separa mi cuerpo de ese otro cuerpo inmarchitable, procedente a saber de qué huraña edición de la belleza. Son contagios acérrimos, testarudos espolios que embadurnan mi alma, la confinan a un tramo residual de esa red en que a veces se atrofian los recuerdos. Nunca incurrí de grado en ninguna paciente sumisión al azar. El que más se resigna, ¿no es también con frecuencia el menos digno? Me miran los ausentes, me envejecen mirándome. El pasado conserva todavía un acusado tono violento. Aquello es macerado en una afana mezcla de semen y alcohol. Por su vidrioso fondo aún sigue propagándose esa estoica lección de la moral, también denominada puta vida. Y ahora llegamos al último turno poético, recuperando otra vez la voz de Joan Bello a través de un amigo del alma, el compañero hasta de generación, José Luis Piquero, que también desde este cóctel al imaginario, pero en este caso desde Huelva, desde Isla Cristina, Punta Umbría, bueno, por ahí y tal, nos va a traer un poema suyo y también, sobre todo, un poema de Joan Bello en su obra original en Asturias. A ver, Piquero, baja. Hola, soy José Luis Piquero y este es un poema de mi libro Tienes que irte. Ellos. No sabemos gran cosa de ellos. Se nos parecen, sí, pero no mucho. Quizás son extranjeros o habrán estado ausentes en algún sueño o en alguna muerte. En todo caso, aquí nadie se fía de ellos. No se te ocurra hablarles, ni les mires. Es como si se mira uno a sí mismo. ¿Que parecen sufrir? Bueno, eso es cosa de ellos. Pasamos y sus ojos nos traspasan como húmedos puñales. No sé en qué están pensando, tengo miedo de ellos. Tal vez quieran matarnos, tal vez algo peor. Hay que actuar antes de que sea tarde. Cuidado, ahí viene uno de ellos. Este es un poema de Joan Bello. El minotauro esconsueña. Tras el nublo bushu, la visera luz, a poco y a poco la color del mundo desvela. Yo miro al oro tan antiguo en la superficie cierta. Templo la inquietud verdadera y tasco la testera del valerum laberinto profundo de la mi alma. Es con sueño, mentes me tiento y me entrego al llamado del instante que pasa y muda en sombra, la luz entrevista a través del miedo. Da che non sé estoy gnoma, da che non sé, da che el mio cuerpo y la mia testa de toro non son a decir en sempre. Da che prefigura una última palabra mugrienta y mortal, da que olvido, da que merezco. Y ahora, para despedirnos, gracias a todas las personas que habéis estado aquí, Miguel Alarcos ha compuesto para nosotras y nos va a mostrar en versión abreviada un requiem en honor a Joan Bello, en honor a Javier García Rodríguez y a todos los poetas que a través de los versos habéis concedido durante esta velada su voz. Así que adelante y gracias, Miguel. Gracias también a la librería Kafka, y también recordamos que el próximo evento que tienen aquí es que va a venir por aquí en persona, no por helicóptero ni nada por eso, por el estilo Manuel Velas, ¿no? Bueno, y ya sin más, pues vamos a dar este remate musical a esto, como hicimos también en el homenaje a Alfonso. Claro.